Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suubanantey kaŋ day care ka bare wane jine suubanto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah day wo video ize wane nga no ti video ize hinzanta for YouTube creators. Inshallah day sanda mate kaŋ araŋ ga bay, araŋ wane ɲa fo sin follonka no Ayuba Al Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Wane wo nga no ti video ize hinzanta kaŋ iri ga daŋ ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te YouTube create, inshallah day. Hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga logo design daŋ da, da boro ga video guna, ni ga di hay kayna fo ga fatta noodin kaŋ ga naŋ boro fo ma subscribe ni se, inshallah day. Hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga settings wo-din wo duma te, sanga day mate kaŋ a ci araŋ se da. Amma hala a ka sohõ iri ga araŋ fongandi koyne da day ni go ga YouTube create, ni ma si dinya, ni ma si ni wane email address kaŋ ni go no ga goy da application ma me ra. Ni ma si a daŋ ga ni wane YouTube channel create, wo-din nga no iri go ga araŋ no saaware kaŋ ga naŋ boro fo ma si ga araŋ YouTube channel zay. Inshallah day boro ma ceeci mo ni go kookari mo ga ni wane video create ni boŋ se kaŋ ga naŋ ni ma si koy boro fo video sambu ga daŋ zama copyright go no. Da ni go ga boro fo video sambu ga daŋ gumo, ay ga tabbatandi ni se kaŋ ni si du banandi ba day ni koy ga to nangu kaŋ i ga ni bana. Ni ma si koy ga te taabi yaamo yaamo, wo-din se bu se no iri kand'a iri go ci araŋ se. Hay ma me kaŋ ga ra, inshallah day. Araŋ ma ganda iri wane video ize, iri wane YouTube channel wane wo kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba, inshallah day iri ga araŋ moy feeri YouTube wo do haray sanga day mate kaŋ alkawali sambu araŋ se da. Iri di bay kulu mana alkawali wo-din duma sambu, wo-din se no alkawali wo-din sambu ga dake iri jine banda boŋ. Iri cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te video create, da mate kaŋ boro ga te YouTube create, da mate kaŋ ni ga te ga du ni video, inshallah day sanda mate kaŋ day araŋ go no ga di. Wo-din sabbu se, araŋ ma iri gana wane video ize wane wo ra, kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Iri mo alfarma kaŋ araŋ ga te iri se nga to subscribe wane kaŋ araŋ go ga te, da like wane kaŋ araŋ go ga daŋ iri se, nga no ga iri video ize wane gaabi kaŋ ga naŋ a ma du ga to boro boobo do. Sanga day mate kaŋ day iri go ga ci araŋ se da, wo-din no ga iri mo no hay fo kaŋ iri mo ga du ga daŋ ga du gaabi kaŋ ga du ga iri goyo te. Sanga day mate kaŋ ga ci araŋ se da. Nooru no i go ga du YouTube kaŋ manti kayna, inshallah day sanda mate kaŋ day iri na ci araŋ se, iri mo ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga du nooru YouTube. Sanga day mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no araŋ ga te ga setting, ga logo design daŋ ni wane YouTube channel boŋ da hay kayna fo go no kaŋ da boro video a guna, da a ga ba ga ban ni ga di kaŋ i ga kand'a ni se. To, inshallah day ni ga hin ga guna noodin ni ga create, sanga day mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Inshallah day iri ma koy sintin wane video. Amma hala iri ga sintin wane video, araŋ ma si dinya, araŋ ma kar se abonné wala ma bine ma subscribe, sanga day mate kaŋ doona kaŋ iri ga ci araŋ se da. Wo-din no ga iri no gaabi kaŋ ga naŋ iri ma du video boobo nga daŋ a se iri YouTube channel wo da kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. To, inshallah day da hunkuna tin kaŋ se wala mo bine ni go a banda za ga ka sohõ ni mana subscribe se wala mo bine ni ma ne ni ma abonné iri se. Da YouTube mo da Facebook, mate no i ne a se, da WhatsApp mo no ni ga guna da ga hin koy YouTube, da ni ma hantum Zarma Tech Ayuba, inshallah day kand'a ni se. Da ni ma hantum, da ni di ni si hin ga wane hantum, inshallah day ni ga hin ga iri gana iri wane lamba wane wo boŋ sanga ya wo cine. To, inshallah day iri ga samba ni se kaŋ ga naŋ ni ma koy noodin ga subscribe, ni ma abonné, inshallah day sanda mate kaŋ day iri na ci araŋ se da subscribe wo manti hala i ga nooru ta ni ga no. Inshallah subscribe wo da alaama no kaŋ ga naŋ waati kulu kaŋ ni video ize taji dake, YouTube borey mo ga samba ni se message beene ni wane mobile boŋ sanda mate kaŋ vocal yaŋ ga ka, wala mo Facebook message yaŋ ga ka, inshallah day wo-din sabbu se no i ga ne kaŋ abonné day ni ma zinjiyaŋ haro din sambu kaŋ go beene, nga no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video ize taji dake, YouTube borey mo ga te ni se ifo, i ga zinjandi ni se zinjiyaŋ haro din kaŋ ga naŋ ni ma du video izo nga wane lokaco ra, kaŋ manti nda boro fo ma ka ga deede ni se ga ne i na video ize taŋ noodin. Inshallah day, wala mo binde ni ma te jewni iri wane Telegram groupo ga. Iri ga Telegram channel, inshallah day, da ni ba ni koy noodin, ni hantum Zarma Tech Ayuba, wala mo binde ni guna video a ganda ga nangu kaŋ se i ga ne description, ay ga linko gisi araŋ se noodin, inshallah day, sanda mate kaŋ day iri na alkawali sambu araŋ se da. Wala mo binde ni kookari furo wane YouTube, iri wane WhatsApp groupo ra, inshallah day, kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba, sanga mate kaŋ day iri go ga ci araŋ se da a go YouTube noodin, inshallah, da ni koy ni ga hin ga join a ga, Zarma Tech Ayuba, iri nga mo iri ga linko gisi araŋ se iri wane video a ganda ga nangu kaŋ se i ga ne description. Nango din ga se kala iri ma care ka bare wane video izo. To, borey kaŋ yaŋ si faham haŋ kaŋ se i ga ne subscribe, wala mo binde abonné kaŋ i ga ne din, ni ga di nga ne a nango mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, ni ga di noodin hantum subscribe da français mo no a go, ni ga di nango din na hantum abonné, iri ma hawiizo feeri ga cabe araŋ se. Ni ga di nga ne a nango no kaŋ ni go ga di, ni ga di na hantum subscribe noodin. To, inshallah day da ni na kar ya wo sanga mate kaŋ ni go ga di. Da ni kar ya-cine ni ga di a na hawiize fo fattandi noodin, hawi cansi da alhaali fo a na fattandi noodin. To, wo-din da ni na kar ya-cine, ni ga di kande ni se suubanay hinza fo ganda. To, beene wana wo da ni na sambu, waati kulu kaŋ ni video ize taji dake no YouTube borey mo ga samba ni se message kaŋ boro wo na video ize taji dake nga wane YouTube channel ra. To, inshallah day, wala mo da kaŋ iri ga ne comment sintina din, i ga ne mo, wala mo binde iri ga ne kaŋ iri na linko gisi iri wane comment sintina ga. To, inshallah, wala mo binde description. To, ni ga di nango gurgudayzey wo, gurgudayzey nango din, ni na kar noodin no ni ga di i ga feeri ni se ga konda nin sanga mate kaŋ day ni go ga te. Da ni di ni na feeri ya-cine ni ga di linko ne ganda ya. Da ni candi ka ganda ya-cine ni ga di linko go noodin. Sanga mate kaŋ day ni go ga di ya wo. Candi ka ganda ni ga di linkey go noodin. To, inshallah day, noodin no iri ga ne iri ga linko gisi kaŋ ga ti comment sintina ga. Da ma iri ne mo, comment sintina nga ti nango. Nango mo da ni ka hala ka sohõ ni ga hin ga di linko go noodin, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, nangu kaŋ ni ga di borey ga hantum message yaŋ ga samba borey se, wala mo binde video description, da ni ne description, nga ti nango ni ga di nga ne ya. Da ni na nango kaŋ ga feeri, linkey go gisi, ngey no ga ka ganda ya, sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. To, ni ga di nangu i na ni se kaŋ WhatsApp, nangu i na ni se kaŋ Telegram, ngey linkey no iri gisi noodin. To, inshallah day, wo-din sabu nga no iri ga cabe araŋ se. To, inshallah day, sanda mate kaŋ no araŋ di, nango no iri kay, inshallah day, sanda mate kaŋ no araŋ go ga di wo, to, ni ga di nango, da ni ga ba ni ma daŋ logo design, ni ga di nango i ga ne ni se kaŋ uploading, nango sanda mate kaŋ no ni go ga di boogo din ra, ni ga di kaŋ nango size no go no, to, da ni daŋ noodin YouTube wo maayo no ga ka noodin day kar uploading. Da ni na uploading kar ya-cine day, iri ma batu hala a ma ka. To, inshallah day, ni ga di kaŋ a ni se iri ma suuban logo design, logo kaŋ iri ga ba iri ma daŋ iri wane rayuwa boŋ. Sanda mate kaŋ day ni go ga ya-cine, da iri candi ka ganda ya-cine. Iri ma di logo design fo no iri ga du ga daŋ. Day iri ma sambu logo design wane wo kaŋ iri hantum kaŋ i ne ni se kaŋ Zarma soup. Inshallah day, sanda mate kaŋ day ni ga kar done. Da ni na kar done, to, da ni ga ba, da ni di a mana te ni se, da ni ga ma ni ma barmay, ni ga di nango i ne ni se kaŋ change, ni ga di nango i ne ni se kaŋ remove. To, da ni kar change din, ni ga no fondo kaŋ ni ma koy ga ceeci afo. Da ni kar remove mo, kala da a ma may ka ga kaŋ ni se hantumo din kaŋ ni ka gar a boŋ sintina ga. To, inshallah day, nango mo, alal misali, foto kaŋ ni ga di bora go foto daŋ ya-cine, iri ma koy ga cabe araŋ se iri wane YouTube ra. Sanda mate kaŋ ni go ga di wane wo go no nda ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di application wane wo go no, to, da iri furo a ra ya wo. Ni ga di foto wo no kaŋ i na mobile wo sasar, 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 i ne ni se kaŋ Tech 3, da i ne ni se kaŋ KK3 Tech. Inshallah day, sanda mate kaŋ day ni di hantum noodin KK3 Tech din, to, wo-din duma ni ga ba i ne ni ma daŋ noodin. Foto ize wane wo duma kaŋ ga ti cover photo. A kaŋ ga naŋ bora furo ni wane account ra ma bay ifo boŋ no ni ga ba ni ma salaŋ. To, wo-din duma no ni ga daŋ nango, amma iri ma cover photo create, amma iri ga daŋ araŋ se afo kaŋ ga naŋ araŋ ma faham da i ne ni se kaŋ uploading. Iri na kar uploading ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ya-cine kaŋ iri wo cabe araŋ se no YouTube, mate kaŋ boro ga te ga YouTube create, za sinda kala bananta din se, wo-din sabu se iri ga YouTube de sohõ sambu ga daŋ, wo-din ga. Don kar din no a si ka. Sanda mate kaŋ day ni go ga di foto izo kaŋ i na sambu iri kar done din. Inshallah day da ni ka nango koyne da ni kar done, iri na haywa bare, iri ma bare ya-cine, wo-din ga no araŋ ga di a boori. To, inshallah day da ni na kar ya-cine, ni ga di kaŋ nga no ka kaaru haywa boŋ sanda successful, ni ga di foto izo nga no go nango sanda mate kaŋ day ni go, sanda mate kaŋ day ni na faada cabe araŋ se din. Inshallah day nango mo ni ga ba ni ka ga daŋ no, alal misali, da ni ga ba video, da ni go ga logo design daŋ kaŋ sinda background. Wo-ne wo kaŋ sinda background, wo kaŋ banda ga sinda hay kulu, nga no ni ga kar. To, da ni na sambu ya-cine, da ni na kar uploading, nga mo ni ga koy sambu wo kaŋ da ni ga ba, alal misali, i go ga video guna hala a ma koy to bananta ga, boro ni wane YouTube channel wo ma fatta bananta din ga. To, inshallah day, iri ma sambu wane wo hala a ka sohõ ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di. To, inshallah day, iri ma wane wo kar ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di. To, da ni na kar, iri mo, nga mo hala a ka sohõ iri ma ka kar done, sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. To, da ni na sambu, ni ga di nga mo nga ne ya, i ne ni se kaŋ end of video. Sanda ni video bananta ga, nga no a ga fatta, nga no go beene wo, ni video bananta ga no a ga fatta nango, sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. Nango ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ customer start time. Danga time era kulu ga no a go. To, inshallah day iri ma sambu, iri ma fayda day wo kaŋ boŋ a go din. To, inshallah day ni ga di nango hala ka sohõ video fa din ra da jin cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga setting. Nango day iri ma ka kar uploading ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. To, da ni na upload kar, ni ga di a ka ya-cine, a ka kaaru ni se successful, sanda mate kaŋ day ni go ga di nga no ka ya. To, inshallah day, wane sohõ logo design kaŋ kaara boŋ, sanda mate kaŋ day ni go ga di nango. Hala ka sohõ nango din ka to iri video ize wane me. Da ni ma video izo kaanu, ni ma si dinya ni ma kar se subscribe, ni ma kar se like, wo-din no ga iri video izo gaabi kaŋ ga naŋ a ma du ga to boro boobo do. Ni ma si dinya mo, ni ma kar se subscribe, wo-din no ga iri no gaabi kaŋ ga naŋ iri ma du video boobo yaŋ ga taŋ araŋ se iri wane YouTube channel wane wo kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Araŋ ma si dinya mo, sanda waati kulu araŋ wane ɲa fo si follow ka no Ayuba Mustapha kaŋ go Zarma Tech Ayuba.